Şerê mayîş û nêmayîşê Mahir Üzmez. Devleta Tirkê dest hawtînê Nîsanê de Başûrê Kurdistanê de herêma Zapî de yê êrişo newêyo qirker dest pê kerd. Ênî êrişaneke talîmatê Erdoganî rey de dest pê kerd, ne êrişê newîyê ne zî peyniyênî. Labelê timê siyasî ênî êrişan Semedê Erdoganî şerê mayîşî û nêmayîşê pênasî kenî. Bu yereke ênî rojan de vêciyayê orta ênî vatîşê erê kenê. Erdoganî hawtînê hêzîrana 2005 de biryarê şerî da û a roz ra heta na rozê verva şarê Kurdî êrişanê qirkeran berdewam keno. Şarê Kurdî zî çar partiseyê Kurdistanê de verva ênî êrişan xwever dano û rejimê Erdoganî verva qedînayîşê zî beno. Bi ênî atmosferî de Erdogan yê gefê newêyê Rojavayê Kurdistanê ser kerd. Rana behsê dagirkirdiş, kiştiş û qirkirdişî keno. Kinarek de Tirkiye binê krîzê ekonomîkê de pelsikena. Kinareke bînî de zî êrîsê verva Kurdan de milyonan rey de peran xers kena. Ena delûyê Semedê çi ya? Ena perse ez bi mînakekî wazena bersiv bida. Dîktatorê Arjantinî Leopoldo Galtieri zê Erdoganî welatê xwe de bî bi Semedê veşanî û hemê heqê însaniyetî girovt bî binê ningan. Şarê Arjantinî binê hukmê ênî dîktatorê de helak bîbî. Dîktator Galtieri zî Semedê iktidarê xwe û perskiranê miyanê Arjantinî bido vîrîkerdanê di dînê Nîsana 1980 didî de girava Falklandiya ki destê Britanyada biyê îşgal kerde. İşgal û şerê Falklandî heta 25 Nîsanê berdewam kerd. Peyniya şerê de Arjantinî verva Britanya şerê Falklandî vînî kerd. Dîktator Galtieri tena şerê Falklandî vînî nekerd. Miyanê Arjantinî de zî verva zê muhalefet pîl bî û Galtieriyê dest hawtînê hêzîrana 1980 didîn de fek bi iktidar ra verda. Tena veradayîsê iktidarê rey de nexêlîşiya. Hukûmato ki tira pey ame iktidar, Semedê za ardîşê verva însaniyetî mehkeme kerd û dest di sêrê cezayê zindanê diyaze. Galtieri bi ena delûya xwe hem iktidarê xwe ra bî hem zî hetê şerê Arjantinî ra ame mehkeme kerdane. Erdogan zî zê dîktator Galtieriyê verva şayîşê xwe bi adirê kaykeno. Ênî adirê Rojava Erdogan qeypaneno. Çiki Erdogan zano ki bi ênî ca ardişan de xwe rey de neeşkeno wêçnîtisan qezenç bikero. Coka Semedê Erdoganî serfiraziyeke lazima. Ena serfiraziyê zî bi êrişê Rojava wazeno dest pê bikero. O wazeno dest pê şerî bikero, şerê ra qezenç bikero û wêçnîtîşê biyaro rojdem. Erdogan bi atmosferê fetîh û cihadî wazeno veşanî û krîzê ekonomîkî bido vîrî kerdane. Di 2015 ra pey hema hemê wêçnîtisan de bi êrişê Rojava rayê xwe vêşî kirdî. Ena rayzê Erdogan bi ena hêvî wazeno dest pê êrişekî bikero û wêçnîtisan qezenç bikero. Rana êrişê Rojava rey di wazeno hemê muhalefetê Tirkiya bi anco heta xwe yan zî vengê zî kêm bikero. Enawa aseno ki Erdogan Semedê verê roja xwe ênî rîskî bigêro. Persgirêkê Semedê zî beno ki rojhilatê dinya bo. Verva Ewropa û NATOyî zî xwe ra tersekê zî çînyo. Î zî Semedê menfiyetê xwe ênî êrişan êrî bike. Hesabê Erdoganî êrişan rey di raya xwe 5 puanî vêşî bikero. Êno hesabê Erdoganîyo verva ênî hêseban zî rana barogiran kuweno serê şerê Kurdî. Coka êno şero peyên çendî Semedê Erdoganî şerê mayîş û nêmayîşiyo zî Semedê şerê Kurdî zî êno şer bûbû şerê mayîş û nêmayîşî.